O Regina Virgimum, tuoi scogli suppimum, e cosporti stadimum, vide conferpremimum. Virgimum, tuoi scogli suppimum, Rosarii, Beate Marie Virginis, Misteria Gaudii. Dios in adjutorium meum intende, Gloria a Patria, et Filio, et Spiritus Sancto, Sicutea, et Vigilio, et Vigilio, et Vigilio, et Vigilio, et Vigilio. Amén. Primo Mysterium, Angelus Domini Nunciavet Marie. Fue inviato il angel Gabriel, di parte dios, a la Virgen Maria. Acercandose a ella le dijo, alégrate, llena de gracia, el Señor esta contigo. Concebiras y daras a luz un hijo, a quien pondrás por nombre Jesús. Maria, Vigilio, et Vigilio, et Vigilio. la Vigilio, et Vigilio, et Vigilio, et Vigilio, et Vigilio, et Vigilio. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta et mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, con benedicta e tun mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, con benedicta e tun mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, con benedicta e tun mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, con benedicta e tun mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, con benedicta e tun mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, con benedicta e tun mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, con benedicta e tun mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, con benedicta e tun mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, con benedicta e tun mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, con benedicta e tun mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Secondo misterio, Maria Elisabet visitat. Maria se puso en cammino con presteza e fu a visitar a Isabel, la cual, llena del Espiritu Santo, exclamò con forte voz, bendita tu entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. Maria es pres nostra, Maria es pres nostra. Patro nostro, quies in cielis, sanctificito nomen tuum, advenia del regnum tuum, fiat voluntas tua secut in cielo ed in terra. Pani nostri, continuare da nostri soli, e di nilare nobis, e di nilare nobis, sicure nostri, in un servitorio nostris, e di nilare nobis, e di nilare nobis, segure nostri soli, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta et un mulieribus, et benedictus fructus ventris, tui Iesus. Santa Maria, Manta de Dei, corabora nobis, secatorius, nunc et inora, marcus maus, crea. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta et un mulieribus, et benedictus fructus ventris, tui Iesus. Santa Maria, Manta de Dei, corabora nobis, secatorius, nunc et inora, morcus maus, crea. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta et un mulieribus, et benedictus fructus ventris, tui Iesus. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta giun mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta giun mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta giun mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta giun mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedicta giun mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Gloria Patria et Filio et Spiritu et Sanctus. Viscireum et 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 Viscireum. Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, grazia plena Dominus Tecum, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Viscireum et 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 V Grazie a tutti. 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 e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora por nomis peccatorius, nunc et in ora modus nostri amma. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora por nomis peccatorius, nunc et in ora modus nostri amma. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora por nomis peccatorius, nunc et in ora modus nostri amma. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora por nomis peccatorius, nunc et in ora modus nostri amma. Gloria Patria et Filio et Spiritui Sancto. Sicurdea e Vigilio e Vigilio e Vigilio e Vigilio e Vigilio. Amen. Spiritus Sancti Deus, Santa Trinitas Unus Deus, Santa Maria, Santa Dei Genitrix, Santa Virgo Virginum, Mata Christi, Mata Ecclesiae, Mata Divinae Grazie, Mata Purissima, Mata Castissima. Mata Inviolata, Mata Intemarata, Mata Amabilis, Mata Admirabilis, Mata Boni Consilii, Mata Creatores, Mata Salvatores, Virgo Prudentissima, Virgo Veneranda, Virgo Predicanda, Virgo Potens, Virgo Clemens, Virgo Fidelis, Speculum Justitie, Sede Sapientie, Causa Nostre Letizie, Vas Spirituale, Vas Honorabile, Vas Insigne Devotionis, Rosa Mystica, Turis Davidica, Turis Iburnia, Domus Aurea, Pöderis Arca, Janua Celi, Stella Matutina, Salus Infirmorum, Refugium Peccatorum, Consolatrix Afflictorum, Auxilium Christianorum, Regina Angelorum, Regina Patriarcharum, Regina Profetarum, Regina Apostolorum, Regina Martyrum, Regina Confessorum, Regina Virginum, Regina Sancturum Omnium, Regina Sine Labi Originali Concepta, Regina Celi, Regina Sancturum, Regina Sancturum, Regina Sancturum, Regina Sancturum, Regina Famiglia, Regina Pacis, Agnus Dei qui tolis peccata mondi Agnus Dei qui tolis peccata mondi Agnus Dei qui tolis peccata mondi Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix Oremos Deus quius unigenitus per vitam, mortem e da resurrectionem suam Nobis salutis eterne premia comparavit Concedi quesmus ut hec mysteria Sanctissimo Beate Maria Virginis Rosario Recolentes Et imitimo quod continent et quod promittunt assequamur Per Christum Dominum Nostrum Amen Dominus Vobis Com Eus Spiritus Tuo SIT NOMEN DOMINI BENEDICTUM EUS NOMEN GEDUS TUE IN SECULU ADIUTORIUM NOSTRUM IN NOMINE DOMINI VIVESIC CENUM ETERRA BENEDICAT VOS OMNIPOTENS DEUS PATER ET FILIUS ET SPIRITUS SANCTUS AMEN SALME REGINA ATER MISERICONIE ATER MISERICONIE GENERILIA JEREM temps ET FLENTES e l'aclacrimarum vale. Eia ego, advocata nostra, e i tuoi misericordi soccuos ad nos converti. Eia ego, Grazie a tutti. Grazie a tutti.